Kardom, pini birta arju-iktha, pini birta thanbang neli Jiten Teron. Aphrangsi birta angton pen chepajirmi damde aphrang aphrang birta angkungpi arju-iktha. Rakhel Das aphan inut a-Karbipi aphan kacholangromji kabor-i aputhak pini kangsai asai kedengpon. Congress asong pen Assam Oil Petrol Pump athengno petrol diesel ador kepabat aputhak kachesong asai kedeng. Langlokso rong angbong kacheleng atovar kehingno ajok rat kacheleng kesung. Birta angkungpi arju-ikdet pen aphi puthot birta angton pen chepajirmi dam sinang. Rakhel Das pu abangphu inut a-Karbi aphan kacholangromji aphan kabor-i aputhak pini Longnit along kangsai asai kedeng. Lakhai ingkoi Singhason constituency angkang kedamtang Vosik niphai nerkep ajo porphai throksi ra chitim apor malom National Highway 36 atovarpi akung Longnit ahithi adunghet waiting shed along amat inut a-Karbipi aphan Rakhel Das Longkha asor amek chepalangnoji aphan kabor-i pusi nelitum ahin pen birta longdun. Lapuan kachenek kaholo un-an pen ketheng kechok aphu kapatong ikthur tharsi abang pakangjoja anpinlo. Lapente arideng kedo-an atangka ta thilap pusi lamkhi kesung kephovek abangpi abang chethandun. Lasi KSA Longnit Branch, KARSA Longnit Branch lapente Longnit Borjan ahavar thurpraksi aning kehingnodak Rakhel Das aphan Longnit Bura Teron arong asor Bhupen Teron ahem along Karbi kabisar aron ateng pen sodak pen kangsai amei padoponsi chedonsar pen Rakhel Das aphan Longnit ahavar chot kalisi Karbi Anglong angkang akaprek nahok adim along sitame kepadolong nangnelo lapente padodedetji aphansi sai angkung dengpontanglo. Lapen chedonsar pen alamdon chetoksi Rakhel Das aphan mek langno alam ke kangsai amei pajutponlo pusi rat atum pen pachinipon. News Desk Report, News 24, Karbi Anglong. সঁচাকে কৰিছে, সঁচাকে কৰিছে। সঁচাকে মই মাৰিছো বুলি মই এতিয়া স্বীকাৰ কৰি আছো। আকৌ মাৰা নহয়, মাৰা নহয়, আকৌ মাৰা নহয়। ৰেপ কৰা। নাই। ৰেপ কৰিছে নে নাই? হাতৰ পৰা টকা লৈছে। ৰেপ কৰিছে নাই? ৰেপ কৰিছে নে নাই? মানুহ এনেকা ক'ব জানো, হা? ৰেপ কৰিছে এনেকে ক'ব নেকি নহ'লে? এনেই বাহানাটো নবনাই আৰু এনেকা। Das News aphan seme kardom choningri la je neli chethek bang, bai kaningje bang ke lahelo non, laso alam kepholok abangke, dak Rongpipi pu labangke, aphrang menta kaheno ba maintenance kaheno ajat ave, puvoiphit sitame alangli chor abang Rensing Kro mondol office along si keklem mondol si keklem alangli bang akaprek arloso Anjali Timung pi aphan, hala laso arloso aphan engkoklo, la neli bong aphan abangke asomar bangpho lo aphai. Lapen ke second, first abang dolo Rupjilin Khupi pu, second abangke thilotlo. Lapen ako non bang, bangphli dolang. Padma, Mirdalin, lapen akepisi oso amen kachir pinso oso aphan ke lake sar kanghon pusi kir. Amat laso oso aphan atma angbong pen la asarpi, asarbura atum abang sanpon bor-idetlo. Laso mok chujur pen, mok chujur pensi alangliphan pachikak lake. Mesen aso pi sitame nanglitum sitame mathame. News Live atum sitame mathame je. Laso asarpi me ma meme ma. Labang nanglitum sitame mathapon me. Langlokso arat rong angbong amat tovar kehingno ajok hadak arat atum kacheleng kesung nang pusi nelitum apherangke ahin pen birta nangpale. Ningkan pho sose BJP sorkar chari-etlo. Sitame Langlokso reserve kacheleng atovar thangnat kachingthir amo thekpon longlepinlang pusi hadak arat atum pen nangpachinidun. Abatai batai election aphrang aphrang kedo-an rong asor atum aphan kachechak ason ason dopik an sita pining an ke ningkan pho pleng-etlo rong asor aphan thangnat kachingthur amo avepinlang pusi pinang an arat atum pen nangpachinidun. Lasi non abatai batai rong asor aphan nangkachongthui chot ajat ke nangnelo lasi non kedobom poriborton asorkar mate Karbi Anglong Autonomous Council along kachari kethe keding atum aphansi choningrilo. Non amat prapjin pen labangso atovar kemesen nangselam pinangji lapente prapjin pen atok anu kedo-an arat aphanta prapjin pen kachihumri dam nangji pusi hadak arat atum pen pachini mate choningri padopon. Lapen non kedobom EM Raju Tisso tame amethang a constituency pu matha pen prapjin pen nangchihumri nangji pusi hadak arat atum pen choningripon pado. Congress asong pen petrol, diesel ador kepapat aputhak rat atum ning kangsamse kachepaklang. Pini adap porphai 11 apor malom pen Congress I atum pen petrol diesel ador keso aputhak Assam Oil Petrol Pump athengno kachesong padopon. BJP sorkar rat aphan kepamanghu athe BJP sorkar kevan lake hormu hortar ador kepajomji pu pen vanlo sitame non apor anke petrol anam 92.90 lapente diesel ador 87.44 an le tanglo. Lasi BJP ke rat aphan kepamanghu chot pusi Raton Engti ahin pen rat athengno jaipon. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong. Situation hingno angbong sitame pini nelitum ladak petrol pump athengno karjap nangkok mate protest kedo nangkok karon ke lahenlo je corona mate COVID-19 ajoine monit atum la-an akesung kecho longle kejun longle chot ta kali. Wan aporial atum le kithi kejang kechoklem kechodam pen akesung dolo. Puvoiphit sitame BJP asorkar aphan nelitum lahenlo kepachini kangtung abang ke rat aphan keduk kesung keboi aputhak matha nangji. Lapen jitu petrol diesel ador keso ajoine monit atum angton pen hormu hortar si ador kesolo. Pini an langdamlo pulote 92.90 rupees. Ladak Diphu along sitame petrol adam le tanglo, lapen diesel abang ke 87.44 paisa le-etlo. Lapen India havar along ajahak adim abang ke a century sitame mari tanglo. Jongsi BJP asorkar ahokpet keduk kelang atum aphan, common people, common man aphan matha pulote lahai petrol diesel ador pakomsi jitu hormu hortar an sitame ador control nangpo, essential commodities an sitame ador kom nangpo, la-anlo pulote laso kesung pen sitame isi akejoi vang dopo, athema kechoklem chodam athai kave pen monit atum akesung dopiklo. Lasi BJP asorkar atum dak Assam along sitame isi ning duk, alangtum aphan rat atum pahailo. Rat atum kopine aning kethe, lahai kadokave kesung pen jokji meme, hormu hortar sitame ador pakomji pu lahai kechak ajoine si BJP atum aphan pahailo. Puvoiphit sitame pini abang ke rat atum aphan puthot kechenek asonsi theklong. Lasi nelitum Congress party hoi pen ke All India along sitame pini arni abang ke je ning kangsamse, ning keduk rat atum aphan kepasung ajoine si nelitum protest nangkoklo. Alangtum jate jen laso kesung ala alangtum ano chibiji ba mek chibi pen lahai kadokave hamadhan kekuri aphansi. Laso nelitum bikhek ko pini protest kedo nangkok ke, lasi laso All India ke protest along Assam lapen Karbi alongri anglong sitame alangtum along nelitum All India along kejoin lo, je alangtum jitu keklem kedam kechokche apot aputhak. Pini birta la-an si kangton-iklo, dome thakme, kardom.